Kalev Cooke Arena FC Levadia 0-3 paremust. Aga see oli toona, täna praegu ning Premium liiga Medic. Aide nüüd hoiab palli Kalju väljaku poolel ning Kalju peab liikuma küljelt küljele, et selle Paide rünnaku ohjeldamisega hakkama saada. Henri Kojamaalt senderjust tagumisse postit. See sai peaga ja juba on olemas esimene 6. minutil. Abdulid see sai lööb oma 3. värava Premium liigas ning Henri Kojamaa suurepärane senderjus värava ette jõuab kambjalase pea peale ning paneb ta sealt palli võrku ja seis on 1-0 Paide linna meeskonnale. Kiire algus sätib lööb ja blokk Medicilt. Komissaar uuesti pall värava ette ja sealt on suluseisu lipp püsti ning suluseisus paistis, et oli seal lätlane Patrik. Kristal paremas äärde. Jepihin. Jepihin tuleb kasti sisse pall väravalle ja Cesaid paneb teisega! Ka 9. minut ehk et 4 minuti jooksul 2 väravat Abdulid Cesaid ja Paide on 2 korda tulnud Kalju kasti sisse. Vasakult äärelt Andis Ojamaa senderduse Cesaid oli peaga ja nüüd paremalt äärelt Jepihin. Ojamaa Cesaile, Cesaid kastis ja löök ja Bergi näppude vahelt see pall läbi läheb. Klaaritud Saliste ei hakka peale lööma, vaid mängib äärele ning seal Kristali kaudu tuleb vaid uuesti trahvikasti sisse. Kristal ja tulistab ja kolmas on olemas! Vabandust, Dmitri Jepihin, mitte Patrik Kristal. Aga seis on 3-0 Paide linnameeskonnale 37. minutil. Ning on Paide esimesel poolel ikkagi Nõmme Kalju igate pidi otsustavusega üle mänginud sellist mängulist tohutut. See on nüüd Kalju võimalus sellest mängul natukene tagasi saada. Komissarov, sender terav pall värav alla ja Jaju püüab selle taga postis. Siin nüüd eksib Paide jämedalt enda karistusalas ja seal on Maarinil võimalus ja lööb ühe tagasi. Ja nüüd Paide teise poole ja hakul ise endale ehitab. Ise endale ehitab ja Pavel Maarin kasutab selle võimalusega ära ning Nõmme Kalju lööb ühe tagasi. Ja see tähendab, et see mäng läks kohe mitu kraadi huvitavamaks. Mõnevõrra põnevamaks ja ägedamaks, kui ta oli esimese poole lõpus, kui kõik paistis vägagi selge olevat. See sai Kristal ja lööb temalt. Berg tõrjub enda ette. Kristal trahvikastis ja Cesai on seal ja olemas kolmas, ei siiski mitte, lööb üle. Saarma tekitab löögi võimaluse ja lööb ja pall läbi Henri Bergi ning täna ei ole Nõmme väravavahtide jaoks hea koht. Ning seis on 4-1 Paide linna meeskonna kasuks. Robi Saarma lööb oma selle hooaja 12. värava Premium liigas ning viib Paide linna meeskonna seda mängu 4-1 juhtima. Füsio Andrei Veise juhendamisel asju tegemas. Berkond kastis väljast, see sai tõstab ja üle. Ning Nikita Ivanov palli taga ja Prima Charge juhendab seal. Ainsat nii-öelda müürisseisut mängik, kes on hõim. Ivanovi senderdus värav alla ja on terav olukord. Hooajal Paide linna meeskond sellega hakkama ei saanud. Esikolmikus lõpetamisega siis. Aleks Mattias Tamm tuleb kasti ja lööb külje võrku. Aleks Mattias Tamm seal kastis ja nüüd kukub võitluses Baranoviga ja sealt näitab Jaanovits. 11 meetri karistus lööki Nõmme Kaljule. Ehk et saab Paide Kalju siit veel penalti ja kas see mängu lõpp läheb veel ikkagi põnevaks? Kõik on korras ja see penalti jäetakse ellu. Aleks Mattias Tammel võimalik lüüa oma 20. sel hooajal ja ta lööb selle ära. Ning 85. minutil Kalju vähendab kaotusseisu 2-4. Ja nüüd on neil veel 5,5 minutit plus natukene lisaminutid aega, et lüüa 2 väravat. Väga selline kääna midagi tekitada, aga konkreetset lahendust on vaja, teravat lahendust on vaja ja nendega on ju Kalju tegelikult hädas olnud selles mängus ikkagi. Komissaar paneb nüüd palli väravette, see on lahtine ja sealt ei tule kolmandat, vaid värava joonel klaar. Siis ja korraks teise poole alguses ja nüüd ka siin lõpu eel see veidikele kahtlusale sattunud. Igatahes Paide linnameeskond Premium liiga 26. voorus saab Nõmme Kaljust võõral väljakul jagu 4-2.